widder e schönes Vorsatz zu Minecraft Life in the Woods. Und mir schauen jetzt gleich wieder hinterher zu unserm schönen Zuckerrohrfeld. Da schaut's auch immer noch super aus. Hupfen mer da runner. Langsam gewohn ich mich an die Wendeltreppen schon. Jetzt hab ich ganz vergessen, dass mer das ja auch wegtun. Ganz komisch. Muss mer mal schauen, wie groß dass mer das machen. Jetzt braucht mer das jetzt gar nicht mehr. Naja, das haben. Haben mer schon wieder keine Schaufel mehr, oder? Kann ja nicht sein. Haben mer schon wieder zwei Schaufeln durchgeballert. Wieder weg. Wahrscheinlich wird das heut ein bissel e kürzere Folge werden. Weil ich's wahrscheinlich sonst nicht schaff zum Aufladen. Abzuladen, wollt ich eigentlich sagen. Zum Aufladen. Weil irgendwie die ganze Zeit so nicht neikomm grad, obwohl ich so viel Zeit hab. Ich hab das Gefühl, desto mehr Zeit, dass man hat, desto weniger tut man irgendwie. Wenn man sich also die ganze Zeit denkt, so, ja, ich schaff das leicht, ich hab noch ewig Zeit, da ist auf alle Fälle die Wand von dem Ding. Interessant. Dann. Mir braucht mer Holz. So, das mal rein. Holzbretter. Nehmen wir das Trockenholz auch mit. Mal Kabel oder so. Noch nehmen wir einen Sandstein. Okay, da haben wir noch ein bisschen. Nehmen wir da mal noch Stack mit. Den Bambus, den werden wir auch noch woanders hinsetzen. Und vielleicht irgendwann mal automatisieren, dass das automatisch gemacht wird. Da werden wir eine Reihe weniger machen. So. Nehmen wir da einen Sandstein her, es ist wenigstens ein Material, das wir da schon gehabt haben. Müssen wir nicht irgendwas Neues hernehmen. So. Nehmen wir das da rein wieder. Vorerst gelangt das mal. Mit der jetzt da mal das mit Tropenholz machen, weil das schaut ein bisschen von dem her aus. Zwei, drei. So. Dann braucht man auf alle Fälle, das ist die Statue. Das ist, da müssen wir hin. Oder? Passt perfekt. Mal gut hiekriegt. So. Dann. Wie macht ma des doch jetzt? Kann ma natürlich do jetzt aa en Balken so fürerlegen. Ja, mal do uff. Do is de Balken. Also, do dun ma uff alle Fäll mol en umlegen. Do braucht ma den dann irgendwann, ne? Ich hab das Gefühl, wenn ma nur Carpenter-Blöcke braucht, also Carpenter-Treppenblöcke. Also das do muss uff alle Fäll noch weg. Aber ich glaab, mir müssen fast noch höher. Mir müssen noch viel höher gefühlt. Das reicht ja noch gar net. Das sind bloß fünf Blöcke. Machen wir einfach mal so. So. Machen wir in die Richtung. Genau, das schaut schon ein bissel besser aus. So, der da. So. Jetzt haben wir um einiges höher. Jetzt können wir da schön nach oben gehen, doch mal. Oh, jetzt reißt's mir gleich. So. So. Braucht man noch was zum Essen. Ich glaab, da müssen wir uns doch mal ein paar Burger oder so machen. Weil sonst, wenn wir nur 100 Mal hin und her rennen. So, wir vorn haben irgendwie schon Tofu gehabt. Haben wir nur Toast? Und kein Toast mehr. Haben wir Weizen noch? Ja, das war doch das zweite Weizending. Weizen. Da schau her. So, wir haben da drei Stacks Weizen. Können wir leicht ein paar Dinger machen. Die müssen wir jetzt alle mal durch den Ofen durchjagen. Aber haben wir Pressen irgendwo angeschlossen, ne? Ja. Natürlich nicht so toll. Haben wir nicht. Aber, glaub ich, noch nirgends was für Tofu, oder? Schaut nicht so aus. Machen wir da mal so ein Fachel, dass da beides Platz hat. Schauen wir mal, dass das auch ein bissel. Hexbone Chica, dass ma des aa hiekriegen. So. Schnell wieder nach vorn. Und wieder austauschen. So. Jetzt kenne ma des erstmal aufräumen. Dann nemme ma e bissel festen Tofu so mit. Dann esse ma den dabei. Ja. Dann gehn ma nochmal kurz schlafen. Dann muss des aa schon wieder gut gehn. So. Da hammer. Ab ins Bett. So, ich hab schon e gewisse Idee, wie ma des machen mit dem Ding, mit dem Dach. Brauch ich erst e bissel Platz im Inventar. Ich hab so viel Zeig dabei. Was ma überhaupt net brauchen. Was da bitte da normalen Block draus? Ich versteh ja gar net, wieso ich auf einmal bloß nur 30 FPS die ganze Zeit hab. Es fühlt sich immer nur flüssiger an wie anders. Komisch. Knochen hammer aa irgendwo gehabt. Da. Flints. Da. Sandstein da. Sand. Erde. Die Erde kenne ma mal lassen. Die kenne ma lassen. Des weiß ich net. Glas werre ma jetzt net unbedingt brauchen erstmal. So. Fäden. Gut, braucht ma net. Salpeter hammer da. Is des, is des. So, jetzt so. So, jetzt kenne ma mal was machen da. Dankeschön. Ich lass mal offen, weil mir des doch irgendwie e bissel zu weit is die ganze Zeit. Die ganze Zeit aufzu. Is eher Schmarrn, wenn ma die ganze Zeit hin und her laufen. Jetzt gehn ma mal nach oben. Oh, Scheiße. Wo is mei Erde? schlecht aus. Awwer ich hab das Gefühl, ich muss do doch noch en Bolken ziehen. Jetzt hammer do so weit auseinander. Das erstmal so. So und so. Natürlich schaut das jetzt e bissel doof aus, so. Ich werd do net genügend Dünger haben. Zwei, vier, sechs. Ich werd jetzt wahrscheinlich um eins jetzt gelangen. Ja. Um en einzigen gelangt's net. Müssen mer das unten irgendwie unterstützen mit Stoa oder so. Erstmal den do her. Dass net so doof ausschaut. So. Schaut vielleicht e bissel übertrieben aus, awwer ich brauch mer sowieso net so, eigentlich do ich gar kein Platz. Demher is sowieso bloß aus optischen Gründen, dass es schöner ausschaut do. Macht mer mir das. Wo mer ziemlich viel Sachen gebaut haben, die wo jetzt en Sinn haben, kann mer mal was bauen, was eigentlich ziemlich sinnfrei is. So, jetzt braucht mer mal so viel Holz haben. Eichenholz. Jetzt braucht mer jetzt, glaub ich, ein, zwei Carpenterblöcke. Scheiße. Verdammt, welcher Mensch braucht denn 64 Knöpfe? Keiner. Vier, fünf. So. Jetzt hammer auf alle Fälle mal ein paar hammer jetzt. Jetzt braucht mer noch, mit dem ich besorge, ja. Wenn mer das do vorn, müssen mer noch alles befestigen nochmal. Sonst schaut das ziemlich affig aus. So. So, do hammer. Da, das is voll bestört so. Kaa Werkbank hat. Jetzt hin und her dann was wegen dem Schmarrn. So. So, da, da. Ja, weil ich das alles da reinhauen krieg. Deswegen fehlt mir dann immer wieder was. Hinten geht's irgendwo unter zusammen. Irgendwo da hinten. Da geht's unter. Und essen mer uns e paar Tofu rei. Ja. Das wollt ich jetzt eigentlich aa net, aber hey. So. Muss mer doch nochmal kurz schlafen gehen, ich möcht das eigentlich schon ziemlich gern noch fertig kriegen. Anders werden mer das net hinkriegen. Das is genau der Grund, warum mer da das Dier gebaut haben. Und da den Eingang. Dann kommt mer immer schön am Lager vorbei. Mer kann immer alles kontrollieren. So. Einmal schlafen. Und dann gehen mer nochmal schnell zum Reishütterl hinten. Oh, hallo? Okay, da kommt mer aa raus. Hallo? Oh, Scheiße. Ja, aber das is falsch platziert, hab ich das Gefühl. Wenn mer das. Ja, Scheiße. Wir haben's falsch platziert. Die anderen aa. Aber die anderen, die kommen unter einfach. Das is net das Problem. So. Dankeschön. So. So, jetzt gehn mer da. Ich sag, du, das is sehr viel so. Jetzt gehn mer auf alle Fälle da, das da mal so e bissel fertig mache. Das Gefühl, dass unser Ding dort zu niedrig is. Lass mal kurz runnergehn und schauen. Okay, man sieht's jetzt net so gut. Weil's natürlich noch kaa Struktur hat so richtig. Ich das jetzt einfach mal fertig mache, so. Und schauen. Dann halt einfach mal, wo mer dann e Graden mache. Und dann dät das aa schon passen, meiner Meinung nach. Obwohl mer da eigentlich einfach Ding mache kennen. Kenne mer einfach so mache. Mache mer einfach e normale Streck so. Nee. Immer zu wenig gemacht. So. Ja. Mache mer das anders. So. Da is mal so, das lasse mer aber einfach mal so. Dann schaue mer nächste Woch, ob das so passt oder net. Auf der Seite schaut das ziemlich rundlich aus irgendwie, was dann, ja. Soll mer das mal von weiter weg da drüben anschauen. Schaue mer kurz e bissel weiter um. So grad wie möglich hinkommen, vom Schauen. Man kennt das halt ziemlich schwierig so, ne? E bissel Antenne. Ja, da. Da hat das fast da noch erst eins um und dann täge lassen. Ja gut, mir haben eh schon wieder völlig über der Zeit. Also, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da, lasst ein Like und wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, Arrivederci.